And this original song is called Election Year 26. Tau Pōti Tomana. Election Year 26. Tau Pōti Tomana. To every voice I encourage you. Raise your voice, claim your place. Don't stay silent, don't feel small. Your vote matters in this name. Hey, election year 26, have your say, make a stand. Election year 26, you decide, don't be late. Election year 26, cast your vote, do it right. Election year 26 for yourself and your family. Kia rona tō reo, I runga I te winiwa. Kia uki tō mana ki a koe te kaha. Kia kōrero te ngāku, kia rere te wainua. Ki Aotearoa New Zealand. Hey, te Pōti tō mana kōrero mai kia tūmaya. Tau Pōti tō mana, e tina whakatau kaua e tō muri. Tau Pōti tō mana, kia kaha te puti kia tika te mea. Tau Pōti tō mana mō tō whānau ki ki a koe. Election year 26. Tau Pōti tō mana. Election year 26. Tau Pōti tō mana. Nō reira, kia tū te rangatira, karawhuia koutou katoa, kia haere ki te pōti mōu, mō tō whānau, mō ngā hoa, mō te hāpore, mō te whinua o Aotearoa New Zealand, kia kaha, kia u, kia maia, kia manawa nui, kia koe, te rāko Pōti. Koe mataku, koe whakamā, he taonga, tō kōwhiringa, he taonga tō Pōti, kia haere ki te pōti e hoa. Karawhuia. So go and vote. Vote for yourself, for your family, for your friends, for your community, for the land of Aotearoa New Zealand. Stand strong, your choice, your voice, your vote, your future. Because your vote matters in this land for who we want to represent us in Parliament. Well, I should say, for who you want to represent you in Parliament. So nō reira, kia kaha koutou,